Gutom na nag-birthday oh. Si Ubi rang katatay bisita oh. Oh. Ako. Ano? Tala, mukhang ka mamatbat ka na doon. Mukhang dito sa... Oh. Ako rin katatay bisita. Ay, asa na ka pa? Wala na ka pa. Birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Uyok yan! Wish! Wish! Tapo, kiss! Hala lang! Bye! Sige, lumutan. Hala lang! Ay, gusto. Oh, yan na. Yan na. Kuk, magtaas ah, mga piya ko. Kaya ko, ibili niya ko init yan. Mother, oh. Ay, nanay, tato. Ano, pili lang ito. Manaya po na. Tumpo na ang basa. Ay, kung hindi ka makaon, kaya hindi ka makaon diligson. Yan ay cake. Yan mo lagi mo. Hindi mo gusto kong fluffy. Ah, cake. Dari pa cake. Cake pa po. Ate Grace, Paul. Padali mo sa inyo. Hindi lagi po yung ringin, nice. Sildi na pa sildi ng cake. Bala, puli na ka, oh. Eh, may video nakiko ko. Ah. Yan ako na cake, mamizuday. Lang ni full Dave. Hindi ako magdaong. Si Oping. Smile si. Ato na. Ah, kana. Katakig man. Kasakit ako. Tanay. Pa kay ani hapon pa. Amo lang tambod, no.